Цинги бихьиналги, нужеда бараб бугелъулха гӀемерисеб, нужеца абулеб бугин руччабазда, хотя бы на процентов 60 гӀаги гӀенеккичӀого рукӀунаро руччаби. Нужеца абизе ккола, гьеб кӀазги берцин къай, гьел бохдулги рахче, гьеб тӀадкъараб жоги ретӀуге. Цинги ретӀанани, гьабунани, пуланаб жоги гьабила, пуланаб гӀакъубаги гьабила. Абизе ккола. АбичӀони щиб букӀунеб? Дайюсаллъун рукӀунаха. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дайюс алжаналде лъугьунаро. Гьесда гьикъун, щив чи гьев дайюс? Дайюс вуго жиндир агьлу-хъизаналда шаргӀалда данде кколареб жоги бихьун, вуцӀцӀун чӀолев чи. Гьаб тӀажуялда карат лъугьизегӀан, тӀажу багьизегӀан, мажгиталдеги хьваданиги, нодо багьизегӀан суждаби гьарунаниги, гьев чи алжаналде лъугьинехъин гьечӀоха. ЧӀужуялдаги, эбелалдаги, ясалдаги, яцалдаги абулеб гьечӀони, йо, дуца бахчизе ккола гьеб шаргӀалда, бихьиназда яхъине бегьуларо мун гьединан. Балагьеха, къватӀир раха радал къад заманалъ. Щиб букӀине бугеб? Валлагьи, бажарулеб хӀал гьечӀоха руччабазул. Вореха, вореха, Аллагьасул амру буго, прямой амру, цӀунизе хӀаракат бахъе. Аллагьас тавфикъ кьеги бихьиназеги, цинги чӀужугӀаданалъ жужахӀалде жани цадахъ рачула ункъо чи. Эмен, вац, вас, бетӀергьанчи. Ункъо чи вачула жужахӀалде чӀужугӀаданалъ. Кида гъоб? Бихьинчияс нахъ-нахъ тӀатӀадвуссун абулеб гьечӀони, йо, гьедин бегьуларо, йо, гьадинан ретӀизе ккола, йо, гьаб жо хӀарамаб буго. Абулеб гьечӀонани цадахъ рачула. Абе, лъазе гьабе руччабаз, гьале, овал лица, кисти рук, къватӀиб баккизе бегьулеб жо. ТӀокӀаб жо бегьуларо шаргӀалъ къватӀиб баккизе посторонний чиясда цеве. Посторонний чияс гьоркьове вацгӀалги уна. ВацгӀал вуго посторонний. Щайгурелъул вацгӀалас яцгӀал ячизе бегьула шаргӀалда. ЦӀуне гьеб жо, хириял диналъул вацалги яцалги, цӀуне. Аллагьас тавфикъ кьеги. Аллагьас нилъер мунагьалги чураги церехун арал. Цинги Аллагьас амруялда нахърилълъине тавфикъ кьеги.